Cześć, tu Imperium Inku. Na targach Pen Show jednym z wystawców była węgierska firma Pennonia, produkująca atramenty do piór wiecznych. Jeden z takich atramentów chciałbym dzisiaj pokazać i przetestować. Atrament nosi nazwę Mirexult, co tłumaczy się na trującą zieleń. Opakowanie to kartonik biały z bardzo minimalistycznymi detalami. Na wierzchu znajduje się próbka koloru. Wewnątrz butelka z przezroczystego szkła, wysoka, z plastikową nakrętką. Na etykiecie również próbka koloru, nazwa atramentu i logo firmy. Dodatkowe informacje. Atrament jest wyprodukowany na Węgrzech. Tutaj jest też adres strony producenta. Zachęcam do wejścia pod ten adres, zobaczenia, jak wiele różnych atramentów jeszcze znajduje się w ofercie firmy Pennonia. Przygotowałem arkusz testowy, który wypełniłem za pomocą tego atramentu. Tekst był pisany stalówką F Lamy Allstar. To jest Oxford Optic 90-gramowy. Za pomocą pędzla przygotowałem próbkę koloru. Jest to atrament z grupy turkusów, raczej ciemniejszy, można powiedzieć morski. Pojawiają się tutaj odcienie patyny miedzianej, zieleni. Tam, gdzie atramentu było więcej, pojawia się nawet jakiś taki granat. Jeśli chodzi o cieniowanie, to nawet przy wykorzystaniu tej stalówki F można zobaczyć to cieniowanie w miejscach, gdzie atramentu było więcej. Czas schnięcia przetestowany na tym papierze, który ma właściwości niezbyt chłonne, jest całkiem niezły, jednak to jest nieco powyżej 20 sekund w tym wypadku. Test wodoodporności nie wypadł najlepiej. Tekst raczej będzie bardzo trudny do rozczytania, gdyby zdarzyło się na takim papierze tym atramentem zapisać notatki i je przypadkowo zalać. Oczywiście producent tutaj nie daje gwarancji żadnej wodoodporności. Nie jest nigdzie powiedziane, że atrament ma być wodoodporny, więc trzeba się liczyć z tym. Pigment został wypłukany prawie całkowicie. Nie ma tutaj też jakiejś charakterystycznej bazy, która by wsiąknęła w głąb struktury papieru. Cieniowanie. Przy pierwszym podejściu to jest taka patyna miedziana wpadająca w turkus. Może bardziej nawet turkus niż patyna. Patyna miałaby troszeczkę więcej zieleni. Przy drugim przesunięciu już są to raczej takie odcienie morskie, natomiast trzeci to już jest zdecydowanie morski, zielono-niebieskawy. Tutaj nawet pojawia się w miejscu, gdzie tego atramentu znowu zebrało się więcej. Pojawia się znowu ten granat przy krawędzi tej plamy, a środkiem zieleń. Zwyczajowo użyłem stalówki od F do B oraz dodatkowo ściętej przy Twisby i w żadnym wypadku nie zauważyłem żadnego strzępienia, nic takiego się nie pojawiło. Wszystkie stalówki tym atramentem pisały bardzo dobrze, linie są bardzo ostre. Może uda się to pokazać na zbliżeniu później. Tutaj również praktycznie w każdym przypadku to cieniowanie atramentu jest zauważalne, więc wszyscy, którzy lubią cieniujące atramenty, na pewno będą zadowoleni. Jeśli zaś chodzi o nasycenie, to tutaj oczywiście nałożyłem bardzo dużo tego atramentu. Z lewej strony jest go więcej niż z prawej i tam, gdzie go było bardzo dużo, myślę, że dosyć wyraźnie można zauważyć, że środek tych plam jest zielony, zdecydowanie bardziej zielony. Na krawędziach plam wychodzi ten granat,
a później już tam, gdzie atramentu jest mniej, ten kolor jest troszeczkę bardziej jednolity. Przy czym no, to cieniowanie jest bardzo atrakcyjne. Co zaś jeśli chodzi o przebijanie i prześwitywanie? Atrament nie prześwituje, nawet przy szerszych stalówkach prześwitywania nie widać. Przebijanie pojawia się tylko w miejscach, gdzie było go bardzo dużo. Tutaj na tej próbce raczej mniej, chociaż tutaj ona też nie była jakaś bardzo nasycona. Natomiast przy tym teście cieniowania tego atramentu było tutaj bardzo dużo i on już przebił dosyć mocno. Atrament jest dosyć wodnisty, więc w piórach z trudniejszym przepływem powinien dać sobie radę. W piórach z bardzo mokrą stalówką może sprawiać problemy, chociaż na razie się z tym nie spotkałem, nawet przy Jinhao, który ma tę stalówkę dosyć grubą i mokrą. Żeby zachować spójność tych testów, oprócz Oxforda przygotowałem też 2 dodatkowe arkusze. Jeden na papierze PolJet 80-gramowym do zastosowań w drukarkach, czyli typowy papier drukarkowy, oraz Rhodia Dotpad, również 80-gramowa, również do zastosowania przy użyciu piór wiecznych. Ten papier się dobrze sprawdza. I teraz przy pisaniu to jest wszystko zapisywane stalówką F, czyli tym Lamy All-Star. Przy pisaniu na PolJetie, ponieważ jest on bardzo chłonny, to też te odcienie nie są praktycznie widoczne, tego cieniowania przy pisaniu nie ma, nawet przy tej próbce. Tylko tam, gdzie atramentu było bardzo dużo, to jest bardzo delikatnie tylko zarysowany to cieniowanie. Natomiast na Rhodii cieniowanie jest bardzo widoczne, są zielenie, granaty, jest ten turkus, są te odcienie morskie, bardzo dobrze widoczne i są również widoczne przy pisaniu nawet tą cienką stalówką. Porównując czas schnięcia, natomiast bardzo ciekawe i można było się tego spodziewać, na chłonnym PolJetie 5 sekund, poniżej 5 sekund atrament wysechł, więc nie ma tutaj niebezpieczeństwa rozmazania go, nawet gdyby pisać bardzo szybko albo pisać lewą ręką i przetrzeć sobie ten zapisany tekst. Na Rhodii to jest poniżej 20 sekund. Powiedzmy, że jest to wynik zbliżony do tego Oxforda, przy czym przy Oxfordzie było to troszeczkę ponad 20 sekund. Ten ślad rozmazany jest widoczny. Można by uznać, że te 20 sekund to jest taka bezpieczna granica. Na Oxfordzie to jest między 15 a 20. Wodoodporność. Coś ciekawego zdarzyło się na tym PolJetie, dlatego że w przypadku Oxforda woda wypłukała pigment i rozmyła go po tym papierze, a na PolJetie nie ma tego efektu. Tutaj pomiędzy tymi zapisami, które zostały rozmazane, nie widzę, żeby był jakiś ślad pigmentu i o ile z Oxforda ten atrament wypłukał się prawie całkiem, da się to rozczytać, ale gdyby to było zamoczone troszkę dłużej, to obawiam się, że mogłoby już to tak nie wyglądać, to na PolJetie one mocno wystrzępiły, ale da się je rozczytać, więc gdyby jakoś zalać notatki, to podejrzewam, że byłoby to trudne, ale może dałoby się rozczytać i odzyskać jakieś ważne informacje, które mogłyby być zapisane na tym papierze. I podobnie do Oxforda, na Rhodii też pigment się dosyć mocno wypłukał i troszeczkę się rozmył ten atrament, ale obawiam się, że przy zalaniu, gdyby się bardzo postarać, to może dałoby się odczytać te notatki, ale raczej bym w tym wypadku obawiał się, że to się nie uda. Cieniowanie. I znowu ze względu na chłonność ten PolJet
ten kolor jest ładny na Poljetcie, ale cieniowanie nie jest tak wyraźne jak na Oxfordzie czy na Rodi. Zresztą tutaj na porównaniu widać to, że w związku z tym, że ten Poljet chłonie dosyć szybko, to atrament nie ma czasu na wyjście i pokazanie tego cieniowania. To jest widoczne między drugą a trzecią warstwą, zwłaszcza w tym wypadku. Oczywiście to da się rozróżnić. Na końcu nawet się pojawiła plamka z tą zielenią i z tym granatowym pierścieniem. No ale na Rodi czy zwłaszcza na tym Oxfordzie, który znowu jest bardzo niechłonny, to jest zdecydowanie bardziej widoczne. Pisanie innymi stalówkami. O ile stalówka F z Lamy All-Star na Poljetcie jeszcze sprawdza się dobrze, o tyle Lamy Safari już z M-ką dosyć mocno strzępi, zwłaszcza tam, gdzie atramentu było więcej. Jinhao, gruba mokra stalówka, już strzępi bardzo mocno. Nie jest to jakieś straszliwe strzępienie, dalej da się odczytać, jeżeli by zapisywać tekst większymi literami, ale już ten efekt estetyczny nie jest taki dobry. Na Rodi zaś wszystko działa fantastycznie, zarówno cienkie, jak i grube i nawet szersza stalówka to jest TWSBI Eco T ze stalówką 1,1 mm szeroką. Ta linia jest bardzo ostra i wyraźna, dodatkowo cieniowanie jest fantastyczne na tym papierze. I test nasycenia, tutaj znowu porównanie wszystkich trzech. Na Poljetcie bardzo chłonnym są zielenie, są turkusy, jest taka miedziana patyna, gdzieś pojawia się bardzo delikatnie ten granat, ale generalnie założyłbym, że on nie cieniuje na tym papierze. A znowu Rodia w tym wypadku chyba najlepiej wypadła, jeśli chodzi o to nasycenie, o to cieniowanie, bo tutaj pojawił się bardzo, bardzo delikatny połysk. I to jest taki połysk jak w atramentach granatowych, czyli on jest taki wpadający w czerwienie, jakiś taki fioletowo-czerwony. Tam, gdzie atramentu było bardzo dużo. Nie zauważam tego przy próbce pisma, więc raczej nie zakładałbym tego, że ten połysk się pojawi nawet na Rodi. Nie widzę go nawet na Oxfordzie, więc raczej nie zakładałbym, że to jest atrament z tych, które jakoś połyskują. Drugie strony wyglądają tak. Na bardzo chłonnym Poljetcie prześwitywanie jest widoczne, przebijanie w przypadku tej stalówki F, tam gdzie atramentu było więcej, przy szerszych stalówkach już dosyć mocno przebija, na pewno mocno prześwituje, więc zapisywanie czegokolwiek na dwóch stronach może być problematyczne. Oczywiście tam, gdzie atramentu było dużo, czyli w przypadku tej próbki i w przypadku próby tego nasycenia, to on przebija praktycznie na całej szerokości, więc myślę, że nie ma mowy raczej o malowaniu tym atramentem na takim papierze. Na Rodi prześwitywanie tylko w miejscach, gdzie atramentu było dużo. Tutaj prześwituje w miejscu, ale to dlatego, że tutaj mi się rozlała woda przy teście wodoodporności i wtedy ten atrament zaczyna przebijać. To przebijanie jest bardzo delikatnie widoczne, ale myślę, że nie powinno nikomu stanowić problemu zapisywanie czegokolwiek na dwóch stronach. Ciekawe, że nawet w przypadku tej dużej plamy on tylko prześwituje, nie przebija na drugą stronę. I tutaj, gdzie go było bardzo dużo, czyli w tym miejscu, które tak ładnie jeszcze dodatkowo otoczyło się tym pierścieniem z granatu i pojawił się ten połysk, no to tylko tutaj ten atrament przebił na Rodi. Także myślę, że sprawdzi się on bardzo dobrze na takich papierach, no ale też wiadomo, że te papiery są przystosowane do tego, żeby ich używać również z atramentami i piórami wiecznymi.
Przy większym bloku tekstu zapisanego tym atramentem wygląda to tak. Myślę, że jego największą zaletą jest poza kolorem to cieniowanie, które jest nawet przy cienkich stalówkach bardzo dobrze widoczne, więc wszyscy, którzy są zainteresowani takim efektem, myślę, że będą zadowoleni. Dodatkowo sprawdziłem też, jak ten atrament zachowuje się przy szerokich, ściętych stalówkach i przy stalówkach ostrych i absolutnie nie mam żadnego zarzutu. Linie są ostre, nic nie strzępi, nawet tam, gdzie było go więcej, nic się nie rozlewa. Atrament zachowuje się fantastycznie na ściętych, szerokich stalówkach ze zbiorniczkiem. Cieniowanie jest fantastyczne. Nawet tutaj na brzegach litery pojawiają się te granatowe przebłyski, przy czym raczej nie spodziewałbym się tego połysku, który był widoczny na próbkach wcześniej, tam gdzie tego atramentu było bardzo, bardzo dużo. No stalówki nie podają go tyle, natomiast sprawdza się on świetnie, również przy stalówkach ostrych, natomiast też należy brać pod uwagę to, że stalówka ostra podaje go punktowo dosyć dużo, więc kolor, czy ta rozpiętość tych tonów nie będzie tak widoczna jak przy takich szerokich stalówkach, ale kolor jest świetny i również tutaj nie ma mowy o żadnym strzępieniu. Nie było też problemu z jakimiś kleksami, rozlewaniem, czy znowu z drugiej strony trudności z przepływem, więc myślę, że kaligrafowie również będą zadowoleni z pisania tym atramentem. I podsumowując, jeszcze raz, butelka zawiera 60 ml, czyli dosyć dużo bardzo ładnego atramentu, który sprawdzi się bardzo dobrze zarówno przy pisaniu piórami wiecznymi, jak i oczywiście przy pisaniu stalówkami, i to zarówno ostrymi, jak i ściętymi szerokimi. Myślę, że największą zaletą tego atramentu, oczywiście poza kolorem i zachowaniem na papierze, jest to, że bardzo ładnie cieniuje, więc efekty, które można nim uzyskać, również powinny zadowolić osoby, które są pod tym względem dosyć wymagające. Bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję do usłyszenia już niedługo przy kolejnych testach atramentów.